23. Proverbs chapter 4 verse 23 ifundeka kanje: "Above all else, guard your heart. Everything you do flows from it." IKing James ifundeka kanjena: "Keep your heart from all diligence, for out of it there are issues of life." Hey, uyabona thina abantu besifazane zinento eziningi kanjani. Ungena endaweni uthi sho banama-issues labo mama abangithandi njani, uqeda ukungena, uqeda ukufika. Mamela izwi laNkulunkulu lithi, "Guard your heart, for out of it are issues of life." Sizokhuluma-ke nalama issues. Singabomama sibahle sinje, bengithi ngifuna ugqoka i-jumpsuit, uma ngifika la Moya Oyingcwele athi, "Hey, lento phezulu, lento izodisturb abantu." Kunabantu nje abakholwa izwi and bafuna ukukubona ugcoke appropriate, so nje funa into ozoyifaka emahlombe. That's why ngifake manje ugreen, yabona, content imoshekile, but akunandaba. But however, there are issues of life. IZulu version yale verse ithi, "Phezu kwako konke okugcinayo, gcina inhliziyo yakho, ngokuba kulapho kuvela khona ukuphila." Phila kuphuma phi? Enhliziyweni. It means inhliziyo yami ingumthombo wokuphila. Ma ngisondeze kude kakhulu. Oh, ngiyabonga. Okay, I thought there's something wrong. So ithi, "Guard your heart." Kuwo konke okugcinayo, gada inhliziyo yakho, because ukuphila konke kuphuma enhliziyweni. Bese kuba khona iscripture esithi, "Out of the abundance of life the mouth speaks." Ukuthi inhliziyo yakho igcweleni, ngizokuzwa ngokukhuluma kwakho. Mangithi hello, bese uthi, ngiyazi ukuthi usune issue already." Angithi that is full of issues already. Awukwazi ukungibona ngathi nginedini, uzoqala ukungibona njani? Shuthi idini uzongigcwele kuwe. Uphume endlini uthi ya, mabe ngafuni ukungibuyisa enkonzweni noma ngibabuyise back, because there are issues of life. So now the Bible says, "Guard your heart." Asibuyele kuNkulunkulu esimkhonzayo. Sikhonza uNkulunkulu omkhulu owenze konke, wakwenza nawe. Uthi ku-Proverbs, "I knew you, ngakwazi before you were conceived." Umama nobaba bengakacabanga ukwenza, mina ngakwazi. Thank you, Jesus. "And I set you apart." And kodwa ukusetha apart, ngakunika i-purpose to be a prophet. So you will put your definition of being a prophet phayana yintoni. Others, we are teachers, abanye sibafundisa, abanye you be. God knew you before you were born. So if this same God who knew me, mamela, the Bible says Genesis, God created everything with the power of his tongue. He said, "Let there be," and there was. Wakubona konke kukuhle, lisho njalo izwi, baqeda wakubusisa. That means ngikhonza uNkulunkulu omkhulu, right? And lo Nkulunkulu makemkhulu kangaka, bese yena apha mina assignment yokuthi, "Guard your heart." Sengikwenze konke, sengikubumbe ngokomfanekiso wami, ngathi mangukwenza ngakubona ufana nami, ngikunika assignment, guard your heart. What does it mean? It means responsibility yokuguarding inhliziyo yami ikimi, right? Yes. As a woman, as a mother, as a girl, we are given so many duties in life. But it's so unfortunately that this girl, ena-8, engenzanga lutho, she gets raped. Uyakhula without proper healing. The heart already is ruined with that pain. At times abakwazi ukusho to anyone ukuthi this has happened to me. Because now akasathembi umuntu. Because sometimes umalume lo bengamthembile, that changed everything. Now makes the world. Not be trusted for her. Seka a young woman already une-issue. Une-issue of life. This woman uhlangana naye at the early 20s. Mawuthi ukhuluma naye, akafuni kuzwa lutho. Is the issue under 8 years. Is the issue of life. Make na 20s uhlangana nale ndoda ethi, "I love you, wanna marry you," umthole enkonzweni, tongue talking, devil chasing. Athemba ukuthi this man will do right by me because ngimthole ekhuluma ama-tongues in the church. And then this man, mangimthola in the church, I will open my heart to him. I-announce engagement enkonzweni. Sikikizele singomama because siyazi ukuthi marriage into efunwa uNkulunkulu. Ashade. Eseshadile, imjikele le ndoda. Amen. It's another issue of life. Kunabantwana manje out of wedlock. This man ukutshela ukuthi, I mean, if ufuna ukuhamba, hamba. Ukutshela ukuthi, don't you know ukuthi ngaphandle khona abangcono? Akasabuye ekhaya, uhamba Friday, ubuya Sunday. Those are